Ачасене ҫуратакансем мар, вӗсене ӳстерекенсем чӑн-чӑн ашшӗ-амӑшӗ. Шупашкар районӗнчи Тренькасси ялӗнче пурӑнакан Степановсем ҫичӗ тӑлӑха усрава илнӗ. Ҫемье кермен пек чаплӑ ҫуртра пурӑнать. Ачасене аталанма кунта условисем ҫителӗклӗ. Анчах чи кирли ку мар. Степановсем хӑйсем патне илнӗ ачасемшӗн юрату, ӑшӑ кӑмӑлне шеллемеҫҫӗ. Туслӑ ҫемьепе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Степановсем виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсем пурте ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. «Шыраса туп мана, анне» телепередача пӑхнӑ хыҫҫӑн Вячеславпа Елена ашшӗ-амӑшӗр хӳттисӗр юлнӑ ачасене усрава илме шутланӑ та ӗнтӗ. Ҫичӗ ача, ҫиччӗшӗн те тӗрлӗ характер, кашнийӗн хӑйӗн чун киленӗҫӗ. Асли тӑххӑрмӗш класс пӗтерет. Вӑл ҫав арми енӗпе аталанса пырать. Хӑйӗн, хӑйӗн пуласлӑхне те мӗн пек ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн. А тепри хӗрачи ташлама юрлама юратать. А тепӗр, тепӗр ывӑл ачи, он ытларах ҫак математикӑпа пулать ун, мӗнпе компьютерпа выляма юратать, хӑйӗн пурнӑҫне ҫав енпе аталантарасшӑн. Халь илнӗ ачасем Вӗсем халь ӗнтӗ вӗренме хӑнӑхса пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Шкулти коллектива хӑнӑхаҫҫӗ, юлташсемпе юлташсем тупаҫҫӗ. Вячеславпа Вера шкулта педагогсем пулнӑ май ачасене воспитани пама чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет теҫҫӗ. Кашни кунах вӗсем ачасен вӗренӳри ҫитӗнӗвӗсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ну, кам миҫе иккӗ Или иккӗсем ҫук-и? Пилӗксем? Пилӗксем пулсан лайӑх. Пӗчӗк ача тетте мар, чӗрӗ чунлӑ, хӑйне евӗрлӗ кӑмӑллӑ пулнине яланах пӗлнӗ Степановсем. Анчах хӑйсене йывӑр килессе шутлама та пултарайман. Камӑн мӗн интерес, кам мӗн юратать. Пӗлсех ҫитереймерӗмӗр ачисене. Вот ҫав малтанхи йывӑрлӑхӗ. Калама, калама кӑна ҫӑмӑл. Вот ҫич ача, ҫавӑн пек мухтанас тесе илмен ачасене. Пысӑк укҫа тесе, тесе илмен. Ачасен телей пултӑр тесе тунӑ. Это илнӗ ачасене. Чӑнах та ҫурман каҫсем те пулаҫҫӗ. Тата ну, ҫичӗ ҫичӗ ӗнтӗ, ҫичӗ Ачасем паян хӳтлӗхре, куҫ умӗнче, ӑшӑ ҫунат айӗнче. Вӗсен малашнехи пуласлӑхӗшӗн вара чунтан пӑшӑрханаҫҫӗ Степановсем. Шухӑш, тарӑнрах шухӑш ҫак шухӑш. Вот ачасем ӳсеҫҫӗ. Ӳснӗ хыҫҫӑн вӗсен хӑйсен 18 тултарнӑ хыҫҫӑн вӗсем пирӗн ҫемьерен уйрӑлаҫҫӗ. Уйрӑлаҫҫӗ вӗсем кӑҫта мӗнле атмосферӑна лекеҫҫӗ? Вӗсем пурте ҫирӗпленсе вӑйланса ҫитеймеҫҫӗ вӗсем. Ну, юрӗ, патшалӑх квартир парсассӑн хӑйсен кӗтесӗ пулӗ. Кайран мӗнле пурнӑҫӗ вӗсен аталанса каять, вӗренме кӗреҫҫӗ, вӗреннӗ хыҫҫӑн мӗнле средара, мӗнле йышра хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен ҫемйи ҫав малтанхи пулнӑ йышӗ вӗсене каллех начар ҫул ҫине тӑратса ямӗ тесе ҫав тарӑн шухӑшлаттарать. Вячеславпа Вера ачасем ҫӗршыва юрӑхлӑ, питӗ телейлӗ пуласса шанаҫҫӗ. Ҫак ӗмӗте пурнӑҫлама чуна парса тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов.